The time has come. Execute Order 60. Do it. I've heard that before. Go, go, go! Time is short. We must reclaim the gate. With the Death Star destroyed, command personnel evacuated. We're running low on time. The Empire is here. Stormtroopers are coming. Our mission is to keep the Rebellion's data out of enemy hands. All we need to do is buy time to wipe the base's databanks. The enemy will strip away our defenses. Starting with the Rebellion's. Stand guard there and hold as long as you can. Það eru eitthvað T-pósa. Svona creature sem maður finnur bara hlaupandum að T-pósa út um allt. Good afternoon. Oh my god, it's not rich. Sá það. Sástu kannski líki mitt þetta fyrir fram þær. Ok, horfðu þetta. Á! Farðu það á bridgeið. Ég ertu fljóttur. Horfðu til vinstri, horfðu til vinstri á. Ok, jöp, jöp. Nei! Á, horfðu að því droppotna niður. Hvað uppi? I know. Ég byrja pálst á það, fuck you! Headshot! Come on! Yo! Oh! Oh my god! What? Holy shit! Allt tímið spawnaði á mig. Vist þið stelpuna? Það hérna. Oh my god! Sentry! Sæk. Bóti korti. Oh my god, þetta var mest insane shit. Það er hvað skil. Sem hægt er að... Það er sjöfum lifandi ennþá. Bara... Jesus, þetta var insane. LAPD. Relax, Cole. You just have a blonde in here, Mervin? Sure did. I'm just about to close up. She took me to the cleaners. 4,000 clams and change. How long ago did she leave? The man is an actor, and he is performing in a play stanotte. Dragons, big man. You're here. Orcs entered the temple, and we were too few to match. I've been hiding since then. I'm glad you made it, Duncan. So many of our men didn't. The fighter with us is Sarah, Fenrig's apprentice. He saved our mission twice already in Stonehenge. And I'm doubly glad that he is here. 6.5 hours later. When we return. As you wish. The blessings of Erath be with you.
looking for a spawny hangar. Kills, sorry. Það er bara að turretið mitt retarded. Það er að vera. Seriously. Ég er búinn að headshotta örugla átta gaura núna, eitthvað. Ég að pæla að save þetta, ég bara ég að headshotta alla núna. Vinstri hjá mér, beint núna. JÁ! Oh. JÁ! My god. Ég nota eiginlega infiltrator bara fyrir spotting. Það gerir svo lítið damage. Ef ég fæ eitthvað gott shot, þá gerir ég það bara. Annars eyði ég ekkert. Dæminu, ok. Hljó beint í exploding grenade. Oh my god. YOLO, huh? What? Sást þetta? Yes. Okay. She took me to the cleaners.